Достар, 6-шы бөлім. Саяхат, путешествие Польшадан Словакияға. Біз Тедди дейтін магазинда жылшы бой тоқтадық, себебі қатты. Жаңғыр басылды ғой дүние уже. Аха, уж кішкен басылды, жаңа қатты оған. Че бит такое? Образ басылады, сумочка. А, сумочка какая. Қанша тұрады, балалар күшті екен, е? 10 евро? 10 евро, 2500. Бірақ та ямы, біз алдық мына жерден зарядка, айфонға 8 злотых, 50 грошқа. И, о, мынандай бар еще. Нервы поуспокаивайтесь. Не знаю, блин. Қасым мынандай кепка алдық. Что это же? Это где? Мэрит. А. О, есть, где? Ваша сувенир или нет? Я сувенир. Я, нам кофетку? Не, нам надо подушка. Мне надо подушка Бога. Я кофетку. Ёжик-то. Ёжик-то, говнёжик-то. Один. Чемодан жоқ-то. Тедди. Верблюдтар, койлар, койлар, койларчики. Не, осындай, Тедди. Теддиді көрсетек дегенбіз, тоже барлық бар ішінде. Барлық бар дегенде, не, тамақ қана жоқ. Я так, вау. Меншік кабинет. Үймен түсі. Сұраттың жақын. Не, осындай. Тедди деген тоже қымбат емес. Осындай дүкен бар. Пластмассы. Жаңғы тоқтады шығайке? Да. Біз негізі жолда жүрген адамдармыз, что-то Тедиға келіп. Мұтып кеттік бәрін. Жаға шығамыз. И барамыз. Нау, 6-шы бөлім. Келесі видеоға дейін. Достар, лайк басып. Қолда отырмыздар. Это как мы видим рисовал? Агаш. Да, агаш, конечно. А, ну не я. Как всем рисунок, он вырезка же стоит, да, там дорога? Джок, уже конкретно. Home, sweet home, happy life. Подстаканник-то, подстаканник-то, да, скорее всего. Ну, жди мне. Лов, дети, не тебя застекают. Hello, home. Хом. Может знак? Хом, вино, может знак. Может знак? Хом. Знаки, знаки. Не карта, хом. Ну, карта. А, мне карта, я... Африка. Азия, Австралия. Я ужаса. Үлкен видео жасаймыз, монтаж жасап, я? Барлық картамен қарап отырамыз. Картамен үлкен видео жасаймыз, ол жаса қажде болғанымызды. Нанда нелер қашадан? А, 1 евро, да? 1 евро. Ну, балаларға кукуруза, сладкий вода. Налар ше. Жолға осында бірден жегін кеттіп. Бірде 55. Бір евро, е? 500 теңге ма? Енді бір евро. А мынау неше? Бұрын алып келіпті. Елі. Е? Только қандай? Біз осында ең ақшаннан қарамады ке? Білмей біз осында келіпті. Енді. Чеда көріп. Не үшенсін ке? Он келіпті. Ну, что-то, я что-то страшно, он давай там это сырым гемит. Я тярят все. Шырп барамыз, мне мына жерде кепкалар. Біз алған. Келесі видеоға дейін, бұл 6-шы бөлім. Әлі Польшадан шығып барамыз. Келесі бөлімге дейін, достар, аман болайық.